Чӑваш Енре пӗрремӗш хут савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Атте кунне уявларӗҫ. Республикӑри чи хастар та пултаруллӑ арҫынсене Чӑваш университечӗн керменӗнче чысларӗҫ. Эх, савӑнӑҫӑм, хура куҫӑм, мӗншӗн ҫапла пулчӗ-ши? Раҫҫейри 20 ытла регионта Атте кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Енре ирттерес пирки ҫуркунне регион ертӳҫи пуҫару тунӑ. Малашне кашни кӗркунне республикӑра маттур та хастар арҫынсене чыслӗҫ. Атте сӑмахӗ кашни ҫыншӑн анне сӑмахӗ пекех питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен атте вӑл, паллах, питӗ шанчӑклӑ ҫын, хӳтӗлӗх, пуласлӑха, ыранхи куна хастаррӑн пӑхма пултарма май паракан сӑмах. Ҫавӑнпа та ман шутпа, паллах, паянхи кун эпир пӗрремӗш хут Чӑваш Республикинче атте уявне уявлани ман шутпа питӗ паллӑ япала. Шупашкарта йӗркеленӗ уява республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен чи маттур арҫынсем ҫитнӗ. Вӗсем Чӑваш Енри ашшӗсен канашне кӗреҫҫӗ. Ҫак пӗрлешӳ 2013-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. 2017-мӗш ҫулта вара обществӑлла организаци пулса тӑнӑ. Паян ҫак канашра 3000 ытла арҫын шутланать. Хастарсем социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе нумай ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ, ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшас тӗлӗшпе тимлеҫҫӗ. Сӑмахран, Красноармейски районӗнчи Пучах садикри ачасен ашшӗсен канашӗ кӑҫал шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденине юсама пулӑшнӑ. Изгородь, водосток турӑмӑр, самое плиткӑсам выложить турӑмӑр, кӗме, чтобы аван пултӑр ҫынсене. Значит, хӑйӑр ачасем валли вылямалли искилсе патӑмӑр. Ҫавна самый кантӑксам вот улӑштарса патӑм, каларӑм-ҫке самый линолеум сарса патӑм. Кӗҫӗн группа ачисен группинче мӗн кирлӗ, мӗн ыйтаҫ, мӗн хӑйсем вӑйӗсемпе тума пултараймасассӑн эпир хамӑр вӑйпа туса пулӑшатпӑр. Уява пуҫтарӑннисене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева саламларӗ. Ҫемьере ашшӗ пӗлтерӗшӗ чӑннипех те пысӑк. Вӗсем мӑшӑрӗсемшӗн, ачисемшӗн ҫирӗп тӗрев, ҫитӗнекен ӑрушӑн та ырӑ тӗслӗх, терӗ Наталья Николаева. Чи маттур та хастар арҫынсене Хисеп хучӗсемпе, Тав ҫырӑвӗсемпе тата дипломсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.